Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, partisipa duni iha selebrasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál RDTL ba dala 50, maibé tuur de'it iha fatin konvidadu sira. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha selebrasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50, ne'ebé realiza iha Palásiu Governu sesta-feira ne'e, partisipa husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, mezmu nia tuur de'it iha fatin konvidadu sira. Enkuantu eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, no atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, auzénsia iha serimónia refere. Antes ne'e, komisaun organizadora ba eventu ne'e hato'o ona konvite ba líder nasionál sira atu partisipa iha serimónia boot ida-ne'e, maibé líder balun la konsege marka prezensa iha eventu refere. Portantu, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão la partisipa iha komemorasaun proklamasaun independénsia iha Dili ne'e, tanba sira bá festeja serimónia proklamasaun independénsia ba dala 50 ne'e ho povu Oekusi iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno. Iha tinan ne'e, Governu Timor-Leste komemora tinan 50 proklamasaun independénsia, maibé la hetan partisipasaun másimu husi líder istóriku sira. Líder nasionál sira-ne'e mak Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, inklui atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, no Komisáriu Jerál Henrique da Costa no seluk tan. Enkuantu líder nasionál sira ne'ebé partisipa iha eventu importante istóriku ne'e mak Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri, eis-Jenerál Lere Anan Timur, Prezidente Tribunál Rekursu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, eis-Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato, Segundu Komandante Jerál PNTL, membru Governu no membru Parlamentu Nasionál, veteranus, inklui konvidadu sira. Serimónia ba komemorasaun 28 Novembru ne'e hahú iha tuku ualu, lima minuto hatnulu, no lidera husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Iha mós tema ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia RDTL ba dala 50 ne'e mak: Que a celebração desde 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança do futuro. Ikusliu, tuir observasaun jornalista Timor Post nota, iha komemorasaun ne'e, Mari Alkatiri la tuur iha fatin espesiál ba bainaka VIP nian, maibé nia tuur hamutuk ho konvidadu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.